Buongiorno a tutti. Benissimo, quindi queste sono le uniche parole in italiano che sentiremo dire in questa conferenza stampa. Magari ricorda il tuo nome, la pronuncia, your name, say exactly. Khwichak Waratskelia. Bene, allora, siamo pronti, Guido, abbiamo... Sì, allora cominciamo con Mediaset e dopo Sky. Ciao, sono qui. Eccomi, ciao. Senti, ieri c'è stata la tua prima partita con la maglia del Napoli, hai fatto vedere le tue qualità, Spalletti ha speso parole importanti per te, ha detto che sei il giocatore giusto per prenderti quella fascia sinistra che è stata di Insigne, che è stato un simbolo del Napoli. Volevo chiedere quanto ti riempiono d'orgoglio queste parole e se il confronto che ci sarà con Insigne è più uno stimolo o una pressione. I need to say to Giorgio. Sente? Sì. ძალიან დიდი სტიმული იყო ჩემთვის, იმიტომ რომ ძალიან დიდი გუნდია ნაპოლი და ha detto che per me era molto grande stimolo giocare. ძალიან დიდი გუნდი არის ნაპოლი და გუნდისთვის მოვედი რომ დიდი ფეხბურთი ვითამაშო. È molto grande squadra a Napoli e sono arrivata qui che giocare calcio. Insigne ძალიან დიდი ფეხბურთელი არის და გუნდის ლეგენდა, ასე ვთქვათ და შესაძლოა არ მოსულა, იმიტომ რომ ძალიან დიდი ფეხბურთელია, მე მოვედი რომ ჩემი მაქსიმუმი ვანახო ყველას. Io non sono arrivata a cambiare lui è grande calciatore e sono arrivata per fare vedere il mio massimo a tutti. Sky. Ciao, eccomi. Volevo sapere che cosa è stato determinante per venire a Napoli, cioè perché poi alla fine hai scelto Napoli e se da questa prima settimana di allenamento ti sei Possiamo fatto... farne una, chiedo scusa Massimo, una alla volta, così anche per lei è più semplice tradurre. Va bene. Აინტერესებს რატომ გადაწყვეტა ნაპოლი, რატომ აირჩია ნაპოლის გუნდი და რატომ გადაწყვეტა აქ თამაში? პირველ რიგში ძალიან კარგი ფეხბურთელები არიან, ძალიან კარგი მწვრთნელით, ძალიან კარგ ფეხბურთს თამაშობენ და perché prima sono molto squadra molto forte, giocano molto buon calcio. და როცა ოფიციალურად მივიღეს დაინტერესება, დიდხანს არც მიფიქრია, სწრაფად მივიღე გადაწყვეტილება რომ ნაპოლის დავსრულო. Quando ho preso ufficialmente offerta da Napoli, non ho pensato neanche, ho deciso subito e sono arrivata qui a Napoli. Volevo chiederti rapidamente, dopo 7 giorni di lavoro, quali sono le tue impressioni? Pensi di poter dare un contributo importante? Il livello viene da un altro campionato, insomma, quali sono le tue sensazioni anche con i nuovi compagni dopo i primi giorni di lavoro? Grazie. Am 7 დღიანი თამაშის განმავლობაში რას ფიქრობ, ანუ ფიქრობ, რომ შენთვის ანუ სწორი გადაწყვეტილებაა და ფიქრობ, რომ სწორედ მიიღე გადაწყვეტილება. კი, რა თქმა უნდა, ფიქრობ, სწორი გადაწყვეტილება მივიღე და ამას დროც გვანახებს და რა ვიცი. Pensa che ha preso giusta decisione, è piaciuto molto questi periodi che ha fatto già qui e il tempo fa vedere come va avanti tutto, perché non è tanto tempo, 7 giorni per capire. Per ambientarsi. Esatto. Corriere dello Sport. Ciao, benvenuto. Che cosa ti ha chiesto Spalletti in questa prima settimana di lavoro? Che impressione ti ha dato conoscere Spalletti anche da un punto di vista tattico? Cosa ti chiede? კეთილი იყოს შენი ბრძანებაო, რა მოგცაო ამ 7 დღემო, რა ემოციები დაგიტოვაო ამ 7 დღემო? პირველ რიგში ის ემოციები დამიტოვა, რომ ძალიან კარგად დახვდნენ ფეხბურთელები და ხვდები რამდენად დიდი ფეხბურთელები არიან ამ გუნდში და ბევრ რაღაცას ვსწავლობ და ახალგაზრდა ვარ და მეც უნდა ვისწავლო, რა თქმა უნდა და quello che ha preso da 7 giorni è che come hanno preso tutti i calciatori, che è molto amichevole e ha detto che sta studiando tanto da loro e ogni giorno studia qualcosa nuovo e per lui è tanta cosa, tutto questo amicizia, quello che c'è sulla squadra.
Con Spalletti in particolare, con mister? Con Spalletti, mister. მისტერ სპალეტი არ ვიცი ვინ თავიდან სანამ ნაპოლის ჩამოვიდოდი, მაქამდე შევხვდი და ძალიან კარგი ადამიანია, ძალიან კარგი მწვრთნელია და ბევრს სწავლობ მისგან. ამ 7 დღეში ძალიან ბევრი ვისწავლე და კიდევ ვაპირებ, რომ ძალიან ბევრი ვისწავლო მისგან, იმიტომ რომ ძალიან კარგი მწვრთნელია. Ho conosciuto prima di venire a Napoli, lui è un persona fantastico e ho imparato già tanto da lui e anche il futuro voglio imparare tanto da lui. Radio Kiss Kiss. Salve, benvenuto a Napoli. Tu qavsო ფავორიტი ფეხბურთელია ჩემი ფავორიტი in squadra o No, in generale. Ronaldo, Cristiano. Non male. E ti chiedo qual è la posizione che prediligi in campo, dove ti piace giocare di più in campo? რომელია პოზიცია, რომელიც მოგწონს, ანუ ფეხბურთის დროს, თამაშის დროს, ანუ რომელია შენი პოზიცია, რომელიც მოგწონს და რომელსაც თამაშები, ან ზოგადად თუ რომელსაც თამაშობ, ის თუ მოგწონს. ანუ მარცხენა ნახევარმცველია, left winger. Ma di destra, esatto. Attaccante di destra. Di destra, esatto, attaccante di destra. Destra, sinistra, scusami, attaccante a sinistra. Quando un giocatore arriva da un paese straniero, tra l'altro come tu hai fatto il campionato georgiano e russo, ecco, si dice che c'è grande difficoltà in questo periodo, sapendo che arrivavi in Italia, lo hai studiato o hai sfruttato qualche tua conoscenza? Chi ti sta aiutando a capire come sarà il calcio italiano e quindi come dovrai fare tu e in quanto tempo pensi? როდესაც უცხოეთიდან მოდიან, ანუ კონკრეტულად საქართველოდან, ლაპარაკობენ რუსულად და ქართულად. შენ ანუ რას ფიქრობ? იტალიას რამდენად შეგიძლია, ანუ იტალიური, ანუ თუ ყავს ზოგადად აფინო და თუ შეგიძლია, ანუ იტალიური თუ რამდენად შეგიძლია, რომ ანუ სწორედ მიმართო, ისწავლო ანუ იტალიური ენა მას გულისხმობდა. უკვე დავიწყე სწავლა და დიდი იმედი მაქვს, რომ რამოდენიმე თვეში მოვეკეთებ ამისთვის და უკვე დავიწყე სწავლა. Rusult ლაპარაკობ? კი. Ho cominciato già a studiare italiano e penso che imparo bene, voglio parlare molto molto bene italiano e parlo anche un po' di inglese e un po' anche russo abbastanza bene. Intendeva dire quando lui pensa di capire bene i meccanismi del calcio italiano, quando potrà secondo lui წარმოგიდგენია რომ შენ გაიგებო იტალიურს, ანუ რა დროში შეგიძლია რომ ის შენი აზრით, ანუ რა დროში შეძლებ იტალიური სწავლასო? სწავლას ალბათ 3-4 თვე დამჭირდება ჩემი აზრით, თუ უფრო მეტი არა, მაგრამ სიტყვის ფეხბურთში რაც საჭირო არის, თითქმის ყველაფერი ძალიან მარტივია და მალევე ვისწავლე. Penso che 3-4 mesi ho bisogno sicuramente di imparare almeno minimo quello che parole tecnici e quello che serve calcio, voglio imparare molto più veloce, voglio parole tecnici di calcio. Il mattino. Sì, ciao. Hai lasciato la Russia quando è incominciato il conflitto, la guerra. Che cosa hai pensato in quei momenti e che cosa ancora pensi per quello che sta succedendo? რუსეთი დატოვეო მაშინ როდესაც ომი იყო და რატო დატოვეო და რას ფიქრობ ანუ ზოგადად რუსეთის ანუ ძველ გუნდზე სადაც თამაშობდი. ფიქრობ ეს ცოტა რთული საკითხია, უფრო პოლიტიკური შეკითხვაა ჩემი აზრით და იმიტომ დავტოვე რომ საჭიროება მოითხოვდა და წავედი საქართველოში სათამაშოდ. ფიქრობ ჩემი ქვეყნის გამო, ასე ვთქვათ, სწორი გადაწყვეტილება მივიღე და ამიტომ დავტოვე უფრო პოლიტიკური შეკითხვა. Penso che questa è una domanda un po' politica, ho lasciato perché è situazione molto difficile e io non posso parlare di situazione di guerra o tutto quello politico, quello che sta succedendo, ho lasciato perché di mio paese, ho lasciato perché volevo andare avanti e in questo momento non volevo rimanere in Russia perché ho i miei motivi e non voglio parlare su di... Benvenuto da quest'altra parte, ciao, benvenuto. La tua caratteristica principale sembra essere il coraggio, almeno per quello che vediamo negli allenamenti e nella prima partita, ti piace puntare l'avversario e saltarlo. Innanzitutto se me lo confermi
E poi se pensi Facciamo che... sempre una alla volta, scusami, Sì, ok, anche per la ok. traduzione è più semplice. Grazie. Se conferma che la sua caratteristica principale è proprio quella di puntare l'avversario e poi saltarlo. ანუ რაც პოზიციაზე ახლა ხარო, თუ გინდაო რომ გადაახტე, ანუ წინ წახვიდაო, ანუ ზოგადად ამ პოზიციაზე წინ წახვიდაო. ნუ რა თქმა უნდა, ხო, რა თქმა უნდა, ყველა ფეხბურთელი ყოველთვის არ უნდა დაკმაყოფილდეს არაფრით, უფრო წინ უნდა წავიდე და მეც ნაპოლიში იმისთვის ვარ, რომ უფრო წინ წავიდე და უფრო მეტი ვაკეთო, უფრო გავიზარდო როგორც ფეხბურთელი. Certo che ogni calciatore vuole andare avanti, vuole andare per il futuro e anche io voglio crescere. Sì, non ho capito il domanda giusto? No. შენი ვერ გავიკეთე სწორად. ანუ შენი ხასიათიო, ტექნიკური ხასიათიო გასწრება, ანუ ვიკითხოთ, ანუ ზოგადად ანუ შენ ხო თავდასხმაში თამაშობ, ანუ თუ გინდა რომ სწრაფი იყო, ვერ გავიგე ზოგადად კითხვა. Non ho capito bene. Questo non ho capito bene. Vabbè, abbiamo la domanda di riserva. Scusatemi che Questa era la A, abbiamo la B. Sì, dai, cambiamo tema. La Georgia è un paese molto orgoglioso delle proprie tradizioni, della propria indipendenza. Il fatto di essere arrivato nel calcio europeo, diciamo così, che conta, potrebbe farti diventare un ambasciatore del tuo paese e aiutare a farlo conoscere di più? ანუ საქართველოს პატარა ქვეყანაა და შენ ხა ევროპაში მოხვედი იტალიაში და ფიქრობ რომ შენ შეგიძლია ისეთი ფეხბურთელი გახდეო რომ შემდეგ შენს ქვეყანას დაეხმარო და შენს ქვეყანაშიც ითამაშო. ხა ევროპაში თამაშობ, მაგრამ შენს ქვეყანაში ვერ ითამაშო. ფიქრობ როცა პატარა ქვეყნიდან ესეთ დიდ გუნდში მიდის ფეხბურთელი, ეს ქვეყნისთვის ძალიან კარგია, ძალიან წაადგება. ხო. Sto pensando che quando da un piccolo paese va un calciatore di un paese grande come Italia, e questo è anche per il mio paese un grande passo. და რა თქმა უნდა, გამოცდილება ეს როგორც ჩემთვის, ასევე საქართველოსთვის და ახალგაზრდა ფეხბურთელებისთვის და ძალიან დიდი мотивация არის მათთვის, რომ უფრო მეტი იმუშაონ და ანუ შესაძლებელია რომ პატარა ქვეყნიდან დიდ ფეხბურთში წავიდნენ. Certamente questa è una grande esperienza come per me, così per il mio paese, anche tutti quelli calciatori georgiani, soprattutto quelli piccoli, è un grande stimolo per tutti e speriamo che andiamo molto più avanti, il mio paese e soprattutto i bambini piccoli calciatori. Repubblica. Ciao, senti, giocherai in Champions e allo stadio Maradona, ti senti pronto? Che emozioni provi pensando a questo? მზად ხარო, ახლა წინ გელითო ჩემპიონატიო და მზად ხარო ამ ყველაფერს ემოციურად ხარო შეხვედრილი. რა თქმა უნდა, მზად ვარ და ყველაფერს გავაკეთებ ამისთვის, რომ ყველაფერს ვაკეთებთ, ასე ვთქვათ და ჩემი აზრით მზად ვარ და ამას მოედანს დავამტკიცებ. Certamente che sono pronto e stiamo facendo tutto tutti i giorni e faccio vedere il mio massimo sul stadio. TV Luna e poi Canale 21. Ciao, welcome to Naples. Io molto semplice, sai calciare le punizioni? Sai calciare i calci di rigore? Grazie. ძალიან მარტივ კითხვას დაგისმევო, იციო, ბურთის დარტყმაო, იციო? Sì. Canale 21. Eccoci qua. Io invece vorrei farti parlare in base a quello che sai o che ti hanno raccontato della città di Napoli, oltre che della squadra del Napoli. მე მინდა ვიცოდეო რა გელაპარაკეს და რა გითხრესო ზოგადად ქალაქ ნაპოლზეო, არა ფეხბურთზეო, არამედ პირადად ნაპოლზეო. ნაპოლზე მითხეს რომ ძალიან ლამაზი ქალაქიაო. Mi hanno detto che è molto bella città. და როცა ჩამოვედი, მართლა ასე ვთქვათ საოცრება დამხვდა, ესეთი ლამაზი ქალაქი მეჯერ არ მინახავს და მითხეს რომ ფანები არიან ძალიან შეყვარებულები ფეხბურთზე.
Quando sono arrivata mi hanno detto che la città è molto bella e quando ho visto è veramente fantastico, non ho mai visto una città così bella e mi hanno detto che anche i tifosi è molto calorosi. და როცა გამოდიოდი ქალაქში, ყველა, ასე ვთქვათ, ყველა მიცოდა ვინ იყო და ფეხბურთელი როცა იყო. Quando sono uscita anche dalla città e uscivo anche dalla città, tutti sapevano chi siamo e questo è molto importante per me. Il Roma. Sì, benvenuto. È più una curiosità, il tuo nome è difficile da pronunciare, da scrivere. Ti chiedo se dietro la maglia scriverai il tuo nome per esteso oppure un diminutivo e ti chiedo anche quanti gol ti piacerebbe segnare nella tua prima stagione in Serie A. შენი სახელი და გვარიო ძალიან რთულად წარმოსათქმელიაო და მაინტერესებსო თუ მაიკაზე დაიწერო სხვა სახელსო ან შეცვლიო რამესო და ასევე მაინტერესებსო sul gol domanda. Sì, quanti ti piacerebbe segnare nella sua prima stagione di Serie A? Quanti gol? Deni goli გინდაო გაიტანო ერთ სეზონზეო. ცოტა რთული სათქმელია, არ ვიცი ზუსტად რაოდენობით რამდენი მინდა გავაკეთებ მაქსიმუმს, რომ იმაზე მეტი გავიტანო ვიდრე საჭიროება მოითხოვს. მაგრამ რაც შეეხება გვარს, მინდა რომ ჩემი გვარი მეწეროს, მაგრამ შეუძლიათ რომ დამიძახონ გვარი. Non lo so quanti gol posso fare, io faccio massimo e sono qui per fare massimo. Quello che è sul cognome, nome e cognome, io voglio scrivere il mio cognome e massimo che scrivo come mio soprannome, che questo è Quara. Wow, perfetto. Teleclub Italia. Sì, intanto un saluto a te Kvara, siamo molto contenti noi a Teleclub perché hai scelto il numero 77. Perché hai scelto questo numero che è anche il numero della nostra emittente? Perché il 77? ძალიან ბედნიერები ვართ რომ აქხარო, კეთილი იყოს მომწანებაო, მაინტერესებსო ძალიან კარგი ნომერი არჩიო და მაინტერესებს რატო შეარჩიეს 77-ი. იმიტომ რომ 7-იანი ჩემი საყვარელი ციფრი არის და 2-7-იანი იყო დარჩენილი და ამიტომ გადავწყვიტე 7-იანი სახელი. Perché 7 è il mio numero preferito, c'era rimasta solo 2-7 e penso che 2 insieme mi porta molto più fortuna. C'è una petizione per far scemolare dalla sala. Radio Amore. Innanzitutto benvenuto e volevo sapere se sei a conoscenza del fatto che è una responsabilità importante perché vai a sostituire come ruolo sugli esterni il capitano Insigne, quindi cosa puoi dare ai tifosi sia sotto l'aspetto tecnico che sotto l'aspetto appunto dell'affezione che i tifosi hanno verso questo calciatore, se pensi di essere in grado di sostituirlo con i tuoi gol. Ha e già con risposto a questa domanda all'inizio. Esatto. E già gliel'hanno fatta, forse allora, tu eri in collegamento, ma già gliel'hanno fatta e già risposto. Allora scusami perché forse ero distratta per il collegamento con la radio e allora ti chiedo se la prima impressione con i tuoi compagni, chi magari pensavi di incontrare, chi nei primi rapporti appunto con chi hai legato di più. თავიდან კითხა, ისევ შემსვლელზე და გააჩვენა იმან, რომ ეს კითხვა უკვე დაისვა და გავეცდე პასუხიო და ეხა ინტერესებს, ვის ელოდებოდიო ზოგადად რომ შეხვდებოდი და გაიცნობდიო, როდესაც მოდიოდიო ნაპოლში. ესე არ გამოხვა არავის და დიდი ფეხბურთელები არიან თითოეული და ყველას ნახვა მინდოდა, მაინტერესებდა მინდორზე როგორ იყვნენ და რა შეეძლოთ მათ და Così non posso scegliere neanche una persona, volevo conoscere tutti, volevo vedere tutti, volevo vedere esperienza sull'erba di Napoli e non posso scegliere nessuna persona chi volevo conoscere, chi volevo vedere. È troppo presto. Esatto. Da Zone News. Ciao Kvara, buongiorno. Ti chiedo se è vero che c'erano altri club interessati a te e se hai mai dubitato della tua scelta fatta appunto per venire a Napoli. Grazie. Se è stata prima quindi un'altra offerta per esempio აინტერესებს თუ ქონდა მანამდე სხვა შემოთავაზებები და თუ ქონდა, როდესაც ნაპოლი ერჩია, მანამდე თუ ქონდა სხვა გადაწყვეტილება.
ასე ვთქვათ, ბევრი შემოთავაზება იყო ბოლო პერიოდში, L'ultimo periodo è stata veramente tante offerte, მაგრამ როცა ნაპოლიმ გააკეთა ეს შემოთავაზება, ნაპოლი იყო ყველაზე ასე ვთქვათ, ყველაზე რეალური, იმიტომ რომ ყველაზე მეტად გამოთქვავდა სურვილს და მეც დიდხანს აღარ დავფიქრებულ ვარ წავედი ნაპოლიში. quando ho preso offerta da Napoli è stata più realtà, è stata più grande per me, non ho pensato neanche tanto e sono arrivata direttamente a Napoli. Grazie. Napoli Zone. Ciao Clara, benvenuto a Napoli. Volevo chiederti, sei arrivato in un momento complicato, il Napoli ha perso diversi giocatori importanti, che clima si respira nello spogliatoio, se c'è fiducia per la prossima stagione? Grazie. მოხვედი ორ თუ სიტუაციაში, ნაპოლიმ დაკარგაო დიდი, ანუ ის შეცვალა იმაზე საუბრობს და თუ ფიქრობ რომ ანუ შენის კლიმაო შეიძლება შეცვალაო და წინ წაიყვანო. ვფიქრობ ჩვენ წუხვართ, იმიტომ რომ ძალიან დიდი ფეხბურთელები ასე ვთქვათ, ძალიან დიდი ფეხბურთელები Siamo, წავიდნენ. mi dispiace veramente tanto che ha perso questi grandi calciatori a Napoli. მაგრამ გუნდში არიან ძალიან კარგი ფეხბურთელები და შეუძლიათ ყველაფრის შეცვლა, ასე ვთქვათ და ყველაფერს გააკეთებენ იმისთვის, რომ ჩემი აზრით ჩემპიონატში მაქსიმალურ შედეგს მიაღწიონ. Sulla squadra ci sono tanti bravi calciatori e secondo me fanno il massimo che cambiare e andare avanti. Sì. Il mattino.it. Vorrei sapere se la tua ambizione è vincere oppure arrivare a livelli più alti. Ma interessa შენი ამბიციაო, მოგებარისო თუ მაღალ საფეხურზე ასვლაო. ჩემი აზრით გუნდის მოგება არის მთავარი და Penso che vincere di squadra è primo. და ამის შემდეგ რა თქმა უნდა როგორც ფეხბურთელი აუცილებლად გაიცნები, როცა გუნდი იგებს. Dopo di questo come calciatore sicuramente cresci quando il tuo squadra sempre vince. Ottimo. Calcio Napoli 1926. Ciao Kvara, ci hai detto che il ruolo naturale tuo è anche quello che preferisci, è quello di ala sinistra, però ti chiedo se magari ti vedi anche come sottopunta in un 4-2-3-1 oppure eventualmente, lo so che è difficile da tradurre, però cerchiamo di farla, è un po' tecnica, magari in caso di necessità anche da attaccante puro, da centravanti, se ci hai mai pensato. თუ გიფიქრიაო, ანუ შენი პოზიციიდან გადასვლა, ანუ სხვა სხვა თავდასხმა როგორც შემოწდა რთულია გადასათარგმნათ, ეცეთ ისო გადავთარგმნოთ, თუ გიფიქრიაო, სხვა პოზიციაზე თამაშიო და თუ ანუ რომელი უკეთესიაო შენთვისო. ჩემი აზრით, სადაც თამაშობ ის ადგილი არის ჩემთვის ასე ვთქვათ საუკეთესო. Io penso che dove gioco per me è un posto molto, come si dice, è un posto non sicuro, è un posto molto interessante e piace tantissimo, esatto. მაგრამ გუნდსაც დაჭირდება, იქ უნდა ვითამაშო, იმიტომ რომ ფეხბურთელი ვარ და თვალის დავალებები უნდა შევასრულო. Dove serve mio squadra, gioco sempre lì perché il calciatore deve fare sempre il suo obbligo, sempre il suo gioco. Perfetto. Quindi Sì, per lui non è nessun problema giocare in qualsiasi posizione se serve perché serve alla squadra. Esatto. Calcio Napoli 24. Con la Georgia ti abbiamo visto anche a destra svariare su tutto il fronte d'attacco. Potrebbe essere anche quella una soluzione per quest'anno a Napoli? Ti trovi bene in quel ruolo? ჩვენ საქართველოში ნახეთ რომ მარჯვნივაც ითამაში, ანუ მარჯვენა თავდასხმაში ნახეთო და ანუ ფიქრობ რომ შეიძლება იგივე დაჭირდეს ნაპოლსაც, ანუ შეძლებ იგივენაირად თამაშს. ფიქრობ ყველაფერს დავაკეთებ იმისთვის რომ არ შემეტყოს სხვა ადგილზე თამაშო თუ არ თამაშო სხვა ადგილზე და რა უკიდევ ერთხელ გავიმეორებ სადაც გუნდს დავჭირდები იქ ვითამაში. Ripeto ancora una volta, dove serve calcio sempre gioco lì e faccio sempre il massimo per non vedere che sono più brava a destra o a sinistra. Quindi faccio il massimo giocare in posizione dove sono come quel posizione come mio. Napoli Magazine. Ciao Clara, benvenuto. Volevo chiederti cosa punti a vincere per primo con il Napoli e se sapevi che a Napoli piacciono molto i calciatori di fantasia, molto tecnici e che quindi con le tue giocate potresti farli impazzire letteralmente. იცი რომ ანუ ნაპოლის მიწონთო ძალიან ანუ თქვენერი ფეხბურთელებიო გიждდებიანო და scusami domanda era
თუ იცის რომ ნაპოლს მოწონს ანუ ფეხბურთელები როგორც თვითონო და რა არის რომ მისი ანუ მოგების თავისი კლასითო ან თავისი თამაშითო თუ შეუძლია გააოცოსო ნაპოლელები Fikro ცოტა რთული იქნება, იმიტომ რომ აუჩი მარადონა. Penso che sarà un po' difficile perché questa squadra ha già tanti molto più forti calciatori. იმიტომ რომ მარადონა თამაშობდა ამ გუნდში. Giocava Maradona in questa squadra. მაგრამ ყველაფერს გავაკეთებ, რომ ჩემი თამაშით მოვაწონა და გუნდისთვის შედეგიანი ვიყო. Ma ripeto che faccio sempre il mio massimo per fare piacere a tutti da Napoli, tutta Italia con il mio gioco migliore. Teledose. Ciao Kvara, qual è il tuo obiettivo personale di questa stagione e se in questo momento, in questa prima parte di ritiro, ti ha colpito particolarmente per le qualità un tuo compagno di squadra? Spiegherò però meglio a sceni, non ho capito domanda bene. L'obiettivo personale. A sceni personali da interesse, poi sceni obiettivi orari, so personali obiettivi. Non abbiamo capito. To score a lot of goals, to win the league, what you prefer? Il futuro, la sua vita o sua? Quale sarebbe il suo obiettivo per la squadra? Am წელსო სანუ ხო ანუ შენი პირადი რეზულტატი რა გინდა რომ დადო ანუ ზოგადად პირველ რიგში მინდა რომ მაქსიმალურად მივეხმარო გუნდს თითო გამარჯვებებში simamente aiuto squadra ogni vincita და გავაკეთოთ მაქსიმუმი რომ მოვიგოთ ყველაფერი ასე facciamo il massimo per vincere tutto possibile tutto allora se c'è un compagno di squadra che in questa squadra l'ha colpito tecnicamente per la sua forza in questa squadra se c'è un giocatore che lui gli piace molto am გუნდში თუ არისო მოთამაშეო რომელიც ძალიან მოსწონსო ხო ან თუ არის რომელიმე ფეხბურთელი რომელიც ძალიან მოსწონს შენს გუნდში ფიქრობ ძალიან ბევრია და ყველა ძალიან მოსწონს და ძალიან დიდი ფეხბურთელები არის sono tanti e mi piacciono tutti e penso che tutti sono molto bravi, forti calciatori. Chiudiamo con una curiosità del Corriere dello Sport. Scusatemi, ci siamo ricordati una cosa carina. Quando sei arrivato a Napoli, i tifosi georgiani, i tuoi tifosi georgiani, ti hanno soprannominato Kvaradona. Giocando con Kvaradona. Sì, okay. Giocando con Maradona. Sai cosa significa questo per Napoli? Ti piace questo soprannome? Potrebbe essere il tuo nuovo soprannome? Troppa responsabilità? პირველად დაგიძახესო კვარადონა იცი რას ნიშნავს ესო და თუ მოგეწონაო ზოგადად ანუ დონა ქალს ნიშნავს ზოგადად და მე გადავთვალე როგორც ან მარადონა კვარადონა კი ეგრე ოკეი თუ მიხვდიო რას ნიშნავსო და თუ მოგწონსო ეს შენი ზედმეტსახელია და ნაპოლელებისთვის ზოგადად რას ნიშნავსო რაც შეგაქვესო ხო ნაპოლისთვის ასე ვთქვათ მარადონა ნიშნავს ალბათ ყველაფერს და penso che per Napoli significa tutto quindi è molto da ძალიან დიდი პასუხისგებლობა როცა ეგეთ რაღაცას molto grande responsabilità quando ti chiamano un nome come quello ну რა თქმა უნდა მარადონას არ შევიდრები ასე ვთქვა და ვერ certamente che non posso avvicinarmi a Maradona მაგრამ ყველაფერს გავაკეთებ რომ ნეაპოლელები იყვნენ კმაყოფილები ჩემით ma faccio tutto per italiani essere non ringraziati di me, di essere esatto, essere molto felici di me. E ti piace questo soprannome? Of course. Certo. Ok, grazie a tutti e ci vediamo per la prossima. Grazie. Grazie mille. Grazie.